Şu anda Safiro'nun bu water taxi tarafındayız. Bot bekleyeceğiz. Ama bu güzelliği gördük. Çok tatlı değil mi? Biz bunu heykel zannettik, taş gibi bir şey zannettik. Meğerse gerçekmiş. Kıpırdayınca ödüm patladı. Hi, how are you? Good. Are you out here? Good one over there. Bir tane O balık da var. Balık da var. Balık da var. Balık. Var. Nerede? Balık. Balık. Küçük balık var. Aa, kurbağa var. Mini. Aa, o kurbağalar yiyor ekmek verebiliriz. Ay, there's a turtle. Mini ekmek verebiliriz. Yo, yasak değil ki. Talk to him. Kurum panda. I'm sorry. Excuse me. Sorsana, can we fit him? Bir tane. Ay, küçükler balıklar var. Ve bir tane daha yavru geldi. Bakın küçücük. Annem o mama bekliyor. Dur. Aa, gemi geldi bile. Bot geldi. Gel bir deneyelim. Yes. I'm sorry, do we have to show this or? Oh, No, we don't need that right now. okay. Can we go with the same one and then return? Yeah, Is it you can possible? just go on the boat and back anytime. Oh, okay. We will show. Phone.